Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Aqissiap Maniitsuminngaanneersup aamma timersoqatigiiffiup Nuup unammineranni mumereernermi minutsit 30 kingulliit erniinnaq aallartissapput, aallartipput. Aqissiaq uani unamminermi siulliulluni mumereernermi arsamik aallartitsisuulluni Nuummiullu assersuinertik allanngortippaat. 5-1-imik assersuileramik. Pilunnguaq Rosing Viili ilaminit sassasinnerulluni assersuitinneqarpoq. Takussavarput taanna iluaqutigalugu sukkasuumik saassussinerit amerlanerit Nuummiut pissarsiariumaarneraat. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarlugu Christine V. Lange tummaqqasimammat. Ai, kusanaraluaq. Strafferlutik maani isertitseriassapput. Maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereersoq. Pernille Rosing strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Ai. Tamatumuuna iluatsinnagu. Immaqaana målmandi allanngorsimariarmat. Tupattoq naa. Aamma piareersarluaqqarpallaarujussuarpasinnginnami straffertinnani. Suu. Nuummiut Christine Langertarti qasuersaartiuippaat. Taama siuaqqatigalutik. Aqissiarmiut Sikkersoq Jensenertaat isertitsimmat Aqissiaq maanna quleraarpoq, Nuummiut 18-eraartut. Una tunioraanni qanoq kinguneqartinneqassanerpa Christine Lange. Sakkortungaatsiartarami taamatut periarfissinneqaraangami. Suu, isertitsivoq Nuuk 19-eraartillugu. Aamma imatut sassarfigineqarneq ajorami. Nalunarneq ajoraluarpoq Christine silataani naggasiisussaasoq. Iina uani unamminermi assut sukataarusussuseqaraluarpoq, Iina Josefsen. Ja. Aqissiarmiut nummer 17-ertaat. Pilunnguaq sukkasaqigami. Rosing. Uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Salloqittaallualaavippoq. Aamma suatungaatigut appakaateriarnissaanut periarfissaqarnersoq takunnillaqqittarami. Assorujussuaq. Suatungaani assersuisut avissaaqqanersut takulluariaramiuk tassa isertippaa. Ai, ala. Erniinnannguaq ilimanarpoq dommerip tallini kivikkumaaraa. Aqissiarmiut tunioraaterusaarnerat sivitsulerami aarimmi. Maannaminngaanniit tunniussinerit arfinillit suli periarfissarigaluarlugit misiliigaluarput. Aamma taanna sungiunniagassaagami assammik arsartartuni dommerip tallini kivippagu taanna ulapilersoorutiginagu. Tunniussinerit arfinilerujussuupput. Suu. Periarfissarsiorniarnissamut. Aviana Kaajammat. Soorlu. Isertitsivoq. 2 minutsertissagaluartoq una isuani nikikkami. Aqissiarmioq nummer 11. Aamma isersimarpiarneq ajortunik soorluuna Evert Ostermann Egede maannakkut Aqissiarmiuni isertitsillattaalersoq. Pilunnguaq takunnilluarluni aasiit stregimiittoq nummer 11, Monika Olsen. Tuneriasaarpaa. Monika aamma uani unamminermi isersimarujussuarnikuunani maannakkut qanittumi aatsaat isertinneqarpoq. Junaannguaq Ottosen Møller. Juliana. Qanoq iliussalluni nalunngilluarpaa Avianap. Taakku inuusuttut maanna inersimasuni, Nuup inersimasuni iligiivini ukioq manna aatsaat peqataasut, ukiut tulliuttut qanoq pikkorissiartortigiumaarnerat pissanganarpoq. Nunanallu unammisartuni toqqarallakkanut ilaatinneqartut arlaqarput. Aviana Kaajamma taanna ilagivaat aammalu Nuunu Maria Lukassen ilaannguatsiarpoq qanittumi Ikastimi sungiusariartinneqartuni. Ja. Tassa Nuunu aamma ineriartortupilussuuvoq Nuunu Maria Lukassen. Siorna ila Nuummut maani ilinniariartorluni nuunnikuuvoq Ilulissaninngaanniit. Christina. Akornusersorneqanngikkaangami tassa qularnaattorujussuusarpoq taamatut silataaniit isertitsinissaa. Kisianni unamminerup ullut tulliuttut ila sapaatip finalertussaapput. Uanga Nuummi sungiusaasuusuguma Christine anisissagaluarpara sipaarlugu. Christina Nuup arsartuini pingaarutilerujorujussuugami. Suu aamma timi pingaartumillu nissut qasulersillugit ajoqusernissaq matut annertunngikkaluamik aamma qaninnerulersarami. Taamatut sakkortuvoq ullut taama ikitsigisut ingerlaneranni unamminerit taama amerlatigisut. Suu. Naammassiniartussaallugit. Assersuutigiinnaraanni VM-ertut ukioq angutit VM-ermata takuarput ulloq allortarlugu pinngikkunik. Ja. Imaattoq. Ullormut qasuersaarfeqartarlutik unammersuarnerit ingerlavaat ilaatigut ulloq ataasiinnaanngitsoq qasuersaarfeqartinneqartarlutik. Ja. Maani nunatsinni soorunami angalaniarnikkut aningaasartuutit taamaammata. Sapaatip akunnerani ataatsip ingerlanerinnaani unammersuarnerit naammassiniarneqartarput. Suu. Taamaattumillu aamma taanna timimut sakkortusarpoq. Aamma sungiusarluarsimagaluani aamma taamaappoq. Tassa qasusarami timi. Ima nuki qasuleraangamik qaratsami aqunneqarsinnaajunnaartarami aamma. Aviana Kaajammat isertitami sisamassaa isertillugu Nuuk 25-aartip. Nuuk 25-aartillugu sisamassaanut isertitsisuuvoq nummer 7, Aviana Kaajammat. Aamma pissanganarpoq ukiut tulliuttut takussallugit tassa timersoqatigiiffik Nuuk, Nuup arnartaani ukiut pingasut sisamat matuma siornaannguatsiartoq tallimaanngikkunik inuusuttuaqqani niviarsiaqqani erni. Aap. Jørgen Isak Olsen sungiusaasutut inissinnikuuvoq. Taavalu ukua massakkut Nuummi arsaqataasut arlallit inuusuttuaraaneranninngaanniit malinnaaffigalugit maanna Nuup arnani inersimasortaani erni aqutseqataavoq. Taamatut inuusuttuaqqaninngaanniit aallaaveqartumik inerisaaneq ukiut tulliuttut qanoq sunniuteqarumaarnersoq aamma. Tassa imaariaani. Malinnaaffigissallugit pissanganarpoq. Suu, Nuuk kuultinnattaleqqeriaannaavoq. Ukiualuit immaqa aamma ingerlanerani. Ukioqqortunngitsut soorlu 16-17-ikkunni ukiullit sammineqarluaannassagunik sungiusaasuminninngaanniit, sungiusarnikkut nukkassarnerat teknikkikkut pikkorilliartortinneqarnerat allallu eqqarsaatigalugit taamatut ingerlatiinnarneqassagunik Nuuk paarlatsissamaateqarnerulluni ukiut tulliuttut inersimasut pissartanngorniunneranni sassartalissaajunnaarsivoq. Suu, aamma tassa meeraanerani tassa sammisarigamik aamma arsartut ataaseq ukununnga Avianakkunnut Pilunnguakkunnut arsaqataasarnikuuvoq Ivalu Bjerre pikkorissorujussuaq massakkut aamma Qallunaat Nunaanni atuarpoq assammik arsarluarniassagami. Aamma nunani allani unammisarpoq. Qaamarluk, qaamarluk. Ansalaassaatit, skiftløje, streg ikanerleq, ella uanerleq, ikanerleq, bak uanerleq. Issillu, issillu imaattorlu. Nå. Aap, pause. Iluatsissanngippat Pernille qeqqanoorlugu bakkini imaat. Ja. Streg marluk, streg marluk. Avataani marluk. Ja. Inissisimanertik saassussinermi allanngortinniarlugu Eva Klostermann Egede aalajangerpoq. Takussavarput una marlunnik titarnerup killinganiittoqarluni arsarneq qanoq Aqissiarmiut sungiusarsimatigissaneraat aamma pingaaruteqartarami unammersuarnissaq sioqqullugu inissititeriaatsit assigiinngitsut arlallit sungiusaqarsimanissaat arlaat iluatsinngippat allannguissagaanni taanna aamma sungiusaqarsimaneqartariaqartarami. Suu. Kisianni første halvlegimi taakku inuusuttunnguit marluk Kunda Olsenilu kinalumaa, Pernille Rosingillu. Ataatsikkut isersimatikkamik arsarneq sukkatsiallattorujussuugaluarpoq. Naluara suut taama sivikitsigisumik taakku marluutinnerai. Sascha Killimi maannakkut Nuummiuni isersimaqqilerpoq. Taavalu aamma Nuunu Maria Lukassen talerpiata tungaani suatut ingerpianut inissillugu maannakkut isersimatinneqarluni. Nuummiut isersimasui allannguuteqangaatsiarput. Tassa minutsit 41 ingerlariallartullu unamminerup aallartinneraninngaanniit Christina B. Lange qasuersaartinneqarpoq. Nuummiuni titarnerup killinganinngaanniit Monika Olsen isertitsivoq. Tassa assammik arsartarnerup siuarsaaffigeqqeriarnissaani periusissatut siunniunneqartut ilagivaat meeqqat inuusuttuaqqallu aamma aallaaviingaatsiarlugit inerisaasoqarnissaa. Tassani aamma pingaaruteqarluinnarpoq klubbit peqataanissaat. Tassa assersuutigiinnarlugu GSS-ermiut maanna ukiut qulingiluat kingulliit tulleriiaarlugit pissartaasut børnekoppertarnerminni taakkuullutik iligeerusaaginnarnikut, taamatut killipput meeraallutilli taamatut sungiusaqatigiittaramik, kisianni taakku kingorna Miki Heilmannikkutut Nuka P. Heilmannikkutullu pikkorittut takussaalertartut ikittuararsuupput. Ukua amerlangaatsiarlutik taamaaqatigiiaat Miki Heilmannikkut nalaanni saqqummertut neriunartorujussuarmik aallarnikuugaluarput. Kisiannili taamaattoq taakku kingorna aamma ingerlatitseqqeqataasinnaasut puttallaqarnissaat uallarni minutsini marlunni anisitaasariaqassooq. Suu. Belinda aamma qanoq pisoqarnera inuttaata nalunngilluaramiuk. Imatut annerusumik oqaasertalernagu aniartorpoq. Kingusinaarfigigamiuk asseriarnerani. Suu, ukiut makkua soorlu Nuummi GSS-imilu nukappissat, assammik arsartussat. Amigaataagami ajoraluartumut, futsal aallunneqartorujussuugami, taava futsalertartut aamma tassami toqqaasussanngortitaanikuugamik timersuut sorleq toqqarniarnerlugu, taamaasillutik futsali aallutissallugu toqqaraangamikku assammik arsarneq unitsittaramikku. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, taannalu sioqqullugu Ina Josefsen isertitsilluni. Sasha Kilimi isertitsivoq. Aamma eqqartorneqarsinnaalluartut ilagivaat inuusuttuaqqat pikkorissorpassuit ilaatigut meeqqani takkussinnaasarput. Kisiannili inuusuttuaraanermiit imaluunniit inuusuttuaqqanik angajullerni unammisartooreernermi inersimasunut ikaarsaariarnermi unittut qasserpassuusaraluarnerpat imatut neriunaatilittut saqqummeraluartut kingorna takoqqinngitsuukkat assammik arsarnermi amerlapput. Taanna inuusuttuaqqanik angajullerni peqataareerluni inersimasunut ikaarsaariarneq taanna qanormita aaqqinneqarsinnaassanerpa immaqa, unammisartunut sakkortuallaanngitsumik. Suu, tassami. Taanna unammilligassat ilagivaat aamma. Tassa U19-iliorlutik misiliisaraluarput kisianni aamma taamaakkaluarpoq arsarluni. Soorlu aamma U21-qarnikuugama. Aap, U21. Ila aamma U21 aamma misiliigaluarput. Nunguttoortaramik. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Taavalu aamma ila 17, 18 missaani ukioqaleraangama immaqa illoqarfigisaminngaanniit qimaguttariaqalertarami ilaanni ilinniariartorlutik taamaasillutik avissaakaasarlutik. Minutsit 14 sinnilaarlugit amigaataapput. Ai! Ammaraluarpoq. Kisiannimi apuuppaa. Ja, apuuppaa. Sikkersoq Jensen isertitami aappassaa isertillugu Aqissiat 13-eraartipput. Tassa inissinniunnissanut arnanut imatut inissipput K33 Qaqortuminngaanneersoq ukioq manna normu femminngorpoq. Taavalu bronzennanniunnermi unammissallutik Aqissiaq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu finalemi unammissallutik Nuuk aamma GSS. Taavalu angutit taakku suli pissanganarput unammineq tulliuttoq aallartilersoq. Aalajangiisorujussuusussaavoq kikkut sapaatiuppat finalemi GSS-imut unammiumaarnissaannut. Nuuk Nagdlunguarlu tulliullutik unammisussaapput. Tassani unamminermi Nuup naligiinnarneq naammagisinnaavaa finalimut angunniassaguni. Nagdlunguarli ajugaariataassagaluarpat aqagu unammineq kingulleq tikillugu pissangasoqartussaassalluni kikkut finalimut angukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Tassa taakkua Nagdlunguaq, Nuuk aamma GSS angutini naligiikkami assut nuannerpoq, alianaavipput taamaattunik pissangatinneqaqattaarluni. Arnani trinngorniuttussaq eqqaariarakkit Aqissiaq aamma Nagdlunguaq. Naapeqqaaramik Nagdlunguaq 38-raarluni ajugaanikuuvoq Aqissiaq 17-eraarluni. Taava arnani aamma Nuuk GSS-ilu suli naapinngillat. Aqagu naapittussaassapput. Qulakkeereeramikku finalimut unammisussaallutik aqagu unamminerat imatut annertunerusumik naatsorsuuteqarfigineqarsaagassaasoq. Suu. Aqagussamut nukissanik sipaarniarlutik arsassagunik taanna siumut naatsorsoruminaattumik pisoqariaannaavoq. Belinda Lange isertitsivoq. Nuuk 33-raartillugu. Aqissiarmiut maannamut 13-eraartut. Pilunnguaq aalisallaqqitaqigami. Taamannak. Pilunnguaq Rosing Mille pingajussaanik isertitsilluni Nuuk 34-raartut. GSS Nuullu arnani imminut ilisarisimasorujussuupput byturneringi imminut ukiorsuanaallugu naapittaqattaarnikuugami. Første halvleg unammineq immikkoortoq siullermi naligiittartorujussuupput. Taava immikkoortut aappaa aallartikkaangami GSS-ip katakkiartuaarujoortarpaat Nuummiut. Pernille Rosing Aqissiaminngaanneersoq isertitseqqippoq taavalu team timeoutertoqarnissaa Nuummiut piumasarivaat maanna Erni aqutsisunngorsimagunarpoq Nuummiuni. Maanillalaarpoq. Unisexiin, Chrisit, ila. Hej, forsvarimi inisseqqilaariarta. Maannakkut nuallalaarsinnapaarlaassinnaavusi ilissi, illit bakki aappaanut inissillutit ila. Angribimi suli sukkanerusariaqarpusi. Ila. Isumaqatigiissutigisasi atuunnarsigit. Etablere spil, ila sukkasuumik ingerlatiinnassavarsi. Maannakkut kontrartaarnerput ajulaanngilaq. Aammalu. Top. Femmitsimik inissisimajunnaarlutik. Soorluuna Pilunnguaq Rosing Mille nalunngitinnerullugu maannakkut assersuinermi inissisimalerniartut Nuummiut. Suu. Aamma imatut annertunerusumik oqaasissaqangaanngilaq. Suu. Allannguinissamut arsarneq aamma ingerlalluarami. Erni aamma ukiorparujorujussuarni sungiusaasutut tassa ingerlanikuuvoq 90-ikkunni aamma GSS-imi sungiusaasorillatsiarnikuuarput. Inuit taamaattut Inuit taamaattut iluatinnartorujussuusarput klubbimi taamatut piumassutsiminnik sungiusaasuusut. Tassa Erni aamma sungiusaasunngornissani sioqqullugu ukiorpaalukasiit timersoqatigiiffimmi Nuummi taamanikkut Nuup angutitai sukaruttormata pissartanngoqataasartut ilagivaat. Suu, taamaappoq. Oqilaqaluni. Ja. Belinda Lange arsaq katappaa titarneq qaangerlugu inissereerunaraluarpoq arsaq. Imaluunniit tuuutisigisarput uani allaaneruinnarnerpoq. Atuutakussavarput. Soorlumi. Ila. Ajunngilaq. Allannguutaanavianngilaq. Christine Lange isertitsivoq, Nuuk 35-raarpoq. Aqissiarmiut. Ja. Iinartaat uani unamminermi sukataartortaavoq Aqissiap arsartuini. Ina Josefsen. Aamma langskuuillaqqittorujussuuvoq una Aqissiami Ina. Aap. Silataani isertitseriallaqqippoq inissilluaraangamiuk arsaq. Belinda. Isertitami pingajussaa isertillugu Nuuk 36-raartippaa. Taanna isertitani soorluuna siuliiniit nuannaarutiginerugaa taanna ungasianinngaanniit. Ila. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiniarnini unammineq aallartimmalli iluatsippiarnikuunnginnamiuk. Ja. Pilunnguaq Monika Olsen titarnerup killingani kisimiiveqqasoq Christine takoriaramiuk. Aana tunilluataavillugu. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit tassa amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa ullumikkut. Ui, anisitaassooq. Aajuna pissereersoq ajakkamiuk, kisianni aamma uani dommerip takoqqaarpaa arsaq sumut apuukkumaarnersoq. Arsaq isereeriarmat aatsaat siggarpoq minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartitsilluni. Iina sukataavissoraluarpoq uani unamminermi. Ja. Iinatut sukataartigisut Aqissiami amerlanerusinnaagaluarput. Ilumut. Sinilluassooq. Pilunnguaq. Putuaqqat tamakkua tunniunneqaraangata tamatigut atorluartarpai. Aamma qasujaannguatsiaqaaq Pilunnguaq Rosing Bille. Aamma taamatut ukioqarluni qasut sunaasut nalunarunarpoq immaqa. Aap. Puigornikuuarput uagut qangarujorujorujussuartut taamatut ukioqaratta. Issatsiaannannguaruna. Aarit. Aarit, ai. Sikkersoq Jensen periarfissarsillinneqapissoraluarpoq. Ai, Belinda. Arsaq ingerlateqqinnaq ilumut pissiinnarsimasuugut siullermilli. Immaqa arsaq isertissimassagaluarpaa. Minutsit arfalillit sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Takanna Pernille Rosing angerujussuanngikkaluarluni taamaattoq Mette-Rooteriakkani iluatsilluariaraangamiuk arsaq aallartillualaavissortaraluarpaa. Karla Markussen isertitseriaraluarpoq. Inissilluarpallaarnaguli. Tamatumuuna iluatsissanerpaa. Aamma. Aaratni. Aap, isertitami pingajussaa isertippaa Nuuk forwardillu. NÛK forwardillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 14, Karla Markussen. Nuuk assersuinermini allannguissangatikkaluarakku team timeoutertoqarnerani, Pilunnguaq Rosing Bille talinnganerullugu inississasoq erni oqalussorigaluarakku. Aamma Pilunnguamik pilerinarunarneq. Ai, atorluarpaa Randi Larsenip. 5-1-erneranut Nuuk. Ja. Taamaalilluni Aqissiaq 16-eraarpoq, Nuuk 40-aaqqavoq. Belinda Lange isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitami sisamaat isertillugu Nuuk 41-aartippaa. Aqissiarmiut 16-eraaqqasut. Tassalu unamminerup naammassinissaanut minutsit pingasut sekundillu 35 amigaataapput. Arsap natermik tuttaartinnerani kukkusoqarmat Nuuk frikastertinneqarpoq. Naluara Aviana Kaajammap ikusini ippigineraa takanna tangiartuisartugata, ikusiata tungaa tassuppaa uuma assip aajuna. Naluara nukimmigut ujallumigulluunniit arlaatigut nujaartoorsimanersoq imaluunniit arlaatigut ippigisaqalersimanersoq. Qujanartumik saamik, ila, talerpiugami Aviana. Nuuk aamma ja. Strafferlutik isertitseriartussanngorput målmandertik. Akan målmandiat. Tassalu Ruth Jacobsen. Ruth Jacobsen. Iluatsinngitsuussappagu illuatungaani ungasianut isertitseriartoqarsinnaavoq. Oj! Tassalumi isertippaa. Ruth Jacobsen. Nuannaarnermut aniartupallakkaluarpoq. Uffa målmandimut allamik isersimasoqanngitsoq. Uffa napasaqattaarluni. Suu. Utertussaalluni naa. Ja. Sikkersoq Jensen isertitsivoq. Ilimagineqarunarnani tassuuna misiliissasoq. Karla Markussen isertitseqqippoq. Nuuk 43-aartillugu Aqissiarmiut 17-eraartut. Tassalu minutsit aappaa affaq taamaallaat amigaataalerpoq unamminerup naammassinissaanut. Randi. Arsaq isikkamik attorneqarunaraluarpoq. Ja. Christina Lange isertitami arfineq-aappassaat isertillugu Nuuk 44-aartut. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartariaqassaaq. Suu. Pilunnguaq Rosing videoriaannaavoq. Assersuinermi saassussinermilu suliassani naammassilluarpaa taassuma. Taamaappoq. Kisianni aamma Christina Lange nalunngilarput naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartoq. Suu. Assersuinermi aamma isertitsiniarneq. Stregi marluulerput, arfineq-marluulerpusi. Arnannguaq måleriartoqalerpat anillakkiartussaasut. Taava målmandi ilissaaq. Ja. Sussaagut taava angrebimi uani, imaattoq. Sorsortoruna. Stuart krydserniarta. Ai, saamer. Taava saamer. Stuart kryds. Saamersoq. Streg sortoq. Maanna saamersoq. Aap. Naamik, periarfissaarpugut minutsingajassuusuti. Uani unamminermi allannguutaasinnaanngikkaluartoq kisianni taamatut unamminermi unamminerit ukiup ingerlanerani taama ikitsigisut periarfissaatillugit taamatut allanut unammisaqarnermi periarfissat taama atorluartariaqarmata, målmandi anisikkallarlugu apalassimasut tamarmiullutik. Oj! Inissinnissaat. Evert Ostermann arsartuminut piumasarivaa titarnerup killinganiittut marlunngorlugit. Kisiannili aamma taamaasinerani Nuummiut assersuisui sassasingaatsialeramik. Målmandeqanngilaq. Tamannalu atorluarlugu Christian Emil Lange isertitsivoq. 17.45. Arfineq-marluk qulingiluat. Qulaaluat. 46. Tassalu unammineq naammassivoq. Nuuk 46-aarluni ajugaavoq, Aqissiarmiut 17-eraartut. Tassa Nuummiut finalertussanngorput. Takanna aajuna Christina Wielandip isertitaa kingulleq. Takanna ammalortunngorlutik Nuummiut nuannaaqatigeereermata aamma uani unamminerup taamatut naammassineqarnerani finale tassa qulakkeeramikku. Qulakkeereernikuugaanni. Suu, kisianni taamaappoq. Pointinik marlunnik pissarseqqinnertik taamaalillutik nuannaarutigalugu nilliaqatigeereermata. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinamita? Nuumminngaanneersuusimassaaq. Arsarluarnerpaaq uttoqqarneqarpoq. Ta-da-da-da. NÛK-minngaanniit nummer 3, Pilunnguaq. Ja, Noah, otsersimasuuguit eqqueqajaqaatit. Suu, aamma ilimageriikkatsitut. Unammineq aallartimmalli. Ja. Pilunnguaq Rosing Wiele arsarluarami. Taamaappoq. Pikkoreqaaq inuusuttunnguaq siunissarissaartoq. Tullia unioqinaarput arsarluarnerpaamik eqqoriaqqinngiinnassagut. Tassalu Nuuk Aqissiarlu malinnaaffigereeratsigit unammisut tullii pissanganariaannaasut Nuuk aamma Nagdlunguaq aallartileriarpata maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput aamma eqqaaqqilaassinnaavarput aqagu aallakaatitsineq aamma KNR 2-kkut piumaarmat taavalu sapaatiuppat KNR 1-ikkut, ujaminnanniunnerit tamarmik aallakaatinneqarumaarlutik. Ukua aallartileriarpata kissasserlutik nuereersut Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.